Hello, ripengrang, sakantikon rimchaksoa angni gitalgipa video-ona. Da·alde chingode salgimikna mikka wae dongenga. Na·song nikatna man·gen, ada mesokgen. Ia nibo dakpile mikka waa jimjime dongenga. Haiba! Ia bi·sade kotchol agreane. Mikka wachaksa roplenga ia. Iba, iba, iba. Bide mikka wachako rona namen namnika. Aia, bate sade dake roa. Mikka wasisenga. Alam alamsan waia, bang·ede waja. Dakgipa bewalde jimkalenga. Aro da·alde mandeba sia. Kam ka·naba man·jam. Degena nokon salgimik degen dongana agre. Mai kamo. Dakeming da·alni kal·gipa vlog video-de iansan. Nisenggipa sakantikon mitela. Video-ko namnikgenchim ong·ode like ka·bo aro share ka·bo. Gital mande ong·genchim ong·ode channel-ko sub ka·e donangbo aro comment ka·bo mo. Dakeming angni Facebook page-koba follow ka·bo aro like ka·bo. Je dakode na·simang dakchakanichi angaba dal·o rona man·gen mo. Dakchakosa, dakchakgriposa, mande skani dakchakosa dal·o rona man·a mo. Gimikkoba dako. Unigimin angni Facebook page-koba follow ka·bone, ka·sara ripengrang. Bye bye.